Sebbene fossero trascorsi i famigerati giorni della merla, quelli più freddi dell'anno, una gelida serata di febbraio tormentava aspramente le vie di Monforte. In chiesa da un po' si era conclusa la messa, eppure una presenza tutt'altro furtiva si muoveva tranquilla per le navate. Il suo era un fare ordinario, mentre controllava i battenti delle porte, spegneva le luci sugli altari, raccoglieva le offerte dal cestino e si accertava che il vino e le ostie bastassero per le prossime celebrazioni. Rivolta quindi al crocefisso l'ultima preghiera, l'anziana figura si preparava ad uscire da quel luogo cinquecentesco. Vestendo un pesante cappotto, si avvolse con un nero mantello, perfezionando poi il capo col fedele tremmicce. In piazza, padre Francesco ricambiò i saluti degli anziani, accomodati sugli scalini a discutere i segreti più reconditi della comunità. Scambiate alcune battute con chi giocava a guardie e ladri a giustificare la loro solita assenza dall'omelia, il vecchio prete salì a bordo di un vecchio maggiolone da parcheggiare prima di ritirarsi a casa. Apprestandosi a transitare il vicolo stretto che terminava in piazza Consolazione, scolpì come da copione le povere fiancate della macchina, fortunatamente bianche, tali da celare gli sfregi da lui procurati. Conclusa la corsa, scese dall'auto per recarsi ad aprire un improvvisato garage. Si trattava di una vecchia chiesa, votata alla Madonna della Consolazione, e da tempo chiusa al culto religioso. Stranamente, l'ingresso davanti al prete era spalancato e all'interno c'erano dei ragazzi consumati dal lavoro. Alcuni tinteggiavano le pareti, altri picchiavano chiodi su tavolacci. Dubbioso, il povero prete chiese spiegazioni a quei pittori e carpentieri inventati. La risposta non si fece attendere. "Arcipreti, ma vossia chi fici, si dimenticò chi stamu costruennu u teatrinu? Non ristammu chi ora lei a machina sa posteggia a potta terra?" Già. La memoria di padre Marzo cominciava a balbettare e, ideato il pretesto d'esser passato per controllarli, sollecitò i giovani a sbrigarsi e non mancare alla processione di Sant'Agata. Riprese allora il fedele maggiolone, percorse a ritroso la strada e, benché fosse l'ultima volta, non ebbe riguardi delle sventurate fiancate. Lungo il percorso altri giovani reggevano a fatica una sedia da barbiere, scenografia di Vocula Anzicula, commedia in due atti di Nino Martoglio, la prima recita realizzata in quella che oggi tutti conosciamo col nome di Saletta Consolazione. Da allora sono trascorsi diversi anni. Noi ne ricordiamo 25, ma verosimilmente sono molti di più, durante i quali questo piccolo palco è stato teatro di incontri fra gente di tutte le età, che hanno trovato opportunità di esprimere a se stessi e agli altri i loro bisogni. Bisogni di comunicare uno stato d'animo, di trovare un amico, di scoprire un amore, di formare un carattere, un modo di pensare, ma è stato anche teatro di antipatie, malumori, torti più o meno ricambiati, ma la storia insegna che tutto fa parte del gioco. Oggi, nel 2012, tutto questo accade ancora. Si gioca ancora a guardie e ladri su PlayStation stavolta. Si discutono i segreti più reconditi della comunità su Facebook. Mancano decisamente quelle forme di contatto, quelle forme di armonia che un piccolo teatro della vita riesce a narrare. Chissà che fine avrà fatto quel ragazzo di campagna che, deluso dal bugiardo benessere della città, si dedicò alle vicende del marchese di Rugolito, alle beghe dei contadini di Gatta Cicova, passando dal Ruffiano paraninfo di Luigi Capuana e ammirando l'arte di Giufà di Martoglio, finì nel tribunale di Civitoti in pretura, prima che lu poeta allegru, contento di una vastasata, gli indicasse una quaterna sicca per ridere come li turchi all'insaputa dell'opera del fantasma. Allora, 'mprestimi a to mugghieri, tra le sedute spiritiche della buonanima di mia suocera. Così quel ragazzo riscoprì il senso della felicità con S'arrinesci semu ricchi. Affrontò anche il politico riso amaro di Una repubblica di patate e la falsa esigenza di mostrare se stesso in Fumo negli occhi, magari ricevendo i soldi dell'eredità di uno zio canonico per denunciare, chissà, la malasanità con Lazzaretti e lazzariati. Quel ragazzo visse anche grandi storie d'amore, come I promessi sposi, e come in ogni storia d'amore che si rispetti, si prese anche una pausa di riflessione, come quella dello scorso anno 2011, in cui decise di chiudere questo sipario, forse nell'attesa di riaprirlo stasera, per far sentire ad un sordo il sincero battito di un cuore. L'Associazione Culturale Teatrale Georgios dell'Azione Cattolica Monfortese è lieta di presentare a tutti voi A famigghia du me zitu. manicomiu. Pari chi si firmò u terramotu all'era di serviziu. Patri, Figghiu e Spiritu Santu. Madonna, vaddati chi c'è ccà. Vaddati chi pantaloni si usunu ora. Non sacciu se è moda o vicinu a pugna cu celu. Ma ora ci pensu io. Ma dicu, me figghia nesci quasi a nuda, nesci. E mannaia, mannaia. Sti carusi di oggi non sacciu comu si vestunu. E malanova mia vicchiaia. Cammelu! Cammelu! Cammelu, veni ccà! Infiliccilla tu picchì io non vidu bucu! Cammelu! E ora? Na cosa cu jonnu! Alleggiceddu. Ah, chi nuttata! Quantu matarazzu! Non si può stare cchiù. Ma chi beddu esemplari di scimpanzé ca panza in versione invernale. Parrò è chiaramente in miniatura. Trasisti senza mancu diri buongiorno e ti senti puru offesu. Senti ccà, quannu ti maritài, u parrinu mi dissi: nella saluti e nella malattia devi amarla e schifiarla tutti i jorna finu a chi mori. Però u fattu chi t'hê diri buongiorno non m'u dissi. Cammelu, pottimi rispettu, s'annunca pigghiu ferru da stiru e ti fazzu un bellu tatuaggiu nto mussu. Scusami, scusami allora, non succederà più. Aspetta. Buongiorno, principessa sul pisello. Sei contenta? Ora, avanti! Senti, nchiapparrasuli, quannu parri cu mia, laviti i denti cu spazzulinu du gabinettu. E poi sciacquiti a bucca cu l'acidu muriaticu, scimunitu di guerra. Ma dicu io, di prima matina cuminciamu. Infatti. Senti ccà. Ora, ora, parliamo di pisci. Chi c'è nfilari nto bucu? A to soru. Havi na vita cu fai a batti. Si m'avissi a ricurdari tutti cosi, chi ciriveddu avirìa aviri, eh? Forza, chi c'è nfilari? Ah! E cu tutta matina? Va beni, ma mi alzai ora ora. Non avìa caputu. Aspetta però. E aspetta, se non capisco un occhio. Allora. Ginocchio. Ancora. Avanti. Forza che si ginocchio. Forza chi mi sentu tuttu energeticu. Però preparati, prima mi arrivanu l'autri. Moviti. Ni mittemu ccà supra la to poltrona, chi c'è chiù luci. Ccà? Cu to mamma Dominica chi ni guarda. No, no, Michele. Chista è fragile. Appena cuminciamu si scassa, no? Non ci pozzu stari ccà. E allura ni mittemu ccà, supra u divanettu. Supra stu divanettu. Ma non vidi comu è cumminatu? Cumincia a sautari ccà, arrivu a terra. Guarda chi fa. Stuta sta luci, chi ti fazzu vidiri i scintilli chi fazzu. Stuta, stuta. Ma quali scuru e scuru? Poi u scuru un pocu non vidi. Senti, Cammelu, non è chi m'ha fari perdiri na jurnata pi na fissaria. Spicciti, va, na cosa pu jornu, dai, primura. Na fissaria? Ah, senti ccà, senti ccà. Puntualizzamu. Io quannu fazzu certi lavori c'è mettiri puru a firma. Eh? Non cuminciamu? Ah, preparati chi ti fazzu pigghiari a focu. Forza. E mettiti ccà, supra u tavolinu. Ma ci fattu tavolinu così risichiatu? O chi si schifiatu stamatina? E stu papaccione no, e stu portominettu no, e ccà no! Ma insomma, si pò sapiri unni schifiu vuoi fari? Supra u lettu! Stamu beddi comodi, chi putemu fari chidda du coccodrillu? Chidda du cervu a primavera? Chidda Chidda du coru? Eh? Eh? Sì, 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 e macari chidda du pisci spada e du baccalaru. Ma chi capisti, Cammelu? E chi sì maliziusu. Ci ha 'nfilari u filu nta ugghia. Ora mi devi diri la cellula nta lingua! E non mi potevi dire prima! Io mi avia preparato psicologicamente, pinsannu di fari imbarazza. Sì, è chi l'omini siti tutti stissi, aviti sempri a testa ddà, pinsati sempri a na cosa, e pi na fissaria vi sintiti King Kong. Senti ccà, piddicchia, a fissaria chi dici tu è chidda chi ti fa sentiri i farfalli nto stomacu. Non sulu, è chidda chi ti fa veniri l'asma smaniosa! Ma quali asma smaniosa? Asma smaniosa, chi mancu ti... Bocca mia, statti zitta, picchì si parru fazzu dannu. Senti ccà. Ma è sta ugghia? A me ccà. Guarda, ti fazzu a vidiri comu si fa un lavoro delicato. Vediamo. Lisciu. Ecco qua. Te, u vidisti? Non ci fici sentiri nenti. U sacciu chi quannu fai sti lavori delicati non fa sentiri nenti. Infatti, di quannu staiu cu tia, pi pruvari emozioni forti m'ha pigghiari a pugna davanti ô specchiu. A pugna m'ha pigghiari. Bella matinata. Sì, cuminciammu propriu. O Sarracinu, beddu coglioni, o Sarracinu, o Sarracinu, tutti i fimmini ti fa scappari. Cuminciamu cu tutta a matinata a fari strunzati. Io ho finito. Ora accumincia tu a fari u strunzu. Carusi, dare una bellissima notizia. Eh? Mi pisciai di 'ncoddu. E chi fai? Ridi puru! Non è una bella cosa alla tua età perdere i pipì. E chi ci pozzu fari? Ho la prostula sbucata. Si mette a fare pipì da solo. Ma sta attentu! Prima qualchi notti quannu è nto lettu mori sfucatu. Non può essiri, ogni notti dormu cu a fotografia di me mugghieri nto pettu e non pozzu moriri. Quannu era viva, la sua circonferenza mi dava fastidio. Ora che è morta, mi vota fortuna. Ah, chi voli diri? Chi quannu dormi pigghia a fotografia pi quant'era di circonferenza e a usa pi salvagenti? No, devi sapere che nella vita per campare ci vuole culo. Papà, senza offendere la mamma ora, eh! Pace all'anima sua. Ma quale offesa? Gioia mia, chi era bedda Dominicuzza. Avia un panaru. Caciamaru, ogni tantu quannu ci dava una manata era così molleggiato che se non stava attento un rinculo mi pigliava. Meglio ricordo. Eh già, purtroppu a vita è chista. Voli diri ca mamma era destino che volasse in cielo. Certu, to mamma fu stupida, lassò a casa unni stava, mi si nni va ammenzu a tutta dda confusioni e mi lassò ccà sulu. Ora c'ha sulu calma, cara lei. Priparassi i valigi, cu jettu da finestra. Nta 5 minuti arriva a destinazioni. 3 mesi sutta terra. Cacchi mumentu ti fazzu vulari a tia, ma 3 mesi fora da finestra. Papà, non ti preoccupare. Pensa che sei incontinente, che ti devi guarire, u capisti? Sì, e mi annari in continente mi fazzu una pisciata. Buongiorno a tutti. Cosa avete da vociferare così di buon mattino? Ah, ma vociferare, figghia? Chi ci pò essiri? To nannu si pisciò di supra. Ma quantu si finu! No, c'ha parratu anni, nni videmu tutti e dui incontinenti. E poi nni guardamu nta faccia. Bonu, papà! Ti dissi vai canciti e fatti vidiri. Sì, sì, u fazzu. Se nunca va a finiri che l'uccellino della comare muore fuori. Scusami, gioia, ma alla sua età si deve capire. Gradite un po' di latte? No, gioia, pigghiatillu tu che sei giovane, così ti pigghia un calcio nta l'ossa. Io sugnu allergicu o lattici. Bivitillu tu. E la luna mmenzu mari, mamma mia, m'ha maritari. Figghia mia, cu t'ha dari, mamma mia, pensaci tu. Sì. Senti ccà, scusa, eh? Ma non può travagghiari cu a bucca chiusa? Chi mi sta facennu sciogghiere u sonnu. Si ti dugnu u chiancheri, iddu va, iddu veni e a sasizza 'n manu teni. Si ci chiappa la fantasia, mi sasizzi e a figghia. Oh! E ti vo zittiri! U latti a to figghia ci sta facennu divintari vilenu! Si ti dugnu fastidiu chi cantu, ti nni po' annari nto gabinettu a leggiri u giurnali, u capisti? A picciridda non ci dugna fastidiu chi cantu. Non è vera, mamma? Lisetta. Mi senti? Ci sei? Ma così muovi? U sapia io! U sapia! Cu sta vuciazza arraggiata chi hai, ci facisti veniri un blocco intestinale nta faccia! Scusate, ero distratta, avevo la testa tra le nuvole. Che c'è, Lisetta? Sento che mi devi dire qualcosa. Tu leggi nta facci, l'ha scritta a stampatello. E sùggiti, Ciccio Bello! Ciccio Bello! Cu tia parru. Sùggiti! Vai dda banna e vidi chiddu chi fa me patri in continenti. Io e to figghia avemu a parrari di cosi vietati ai minori. Giustu giustu cu tutta matina. Tutta matina. Si mi stava leggennu. Na cosa cu jornu, eh? Vurria sapiri io sti cosi vietati ai minori. Chi poi è to patri, e avissi annari tu pi ci ricogghiri a pisciazza. Sì, ma comunque muvemu. Pò parrari ora. Dicisti chi mu leggi nta facci. Chi vidi scrittu? Figghia mia, senza occhiali non sacciu leggiri. Ma e avanti, chi m'ha diri? Dai, non tenermi con le spine. Mamma. Mi fici zita. Comu zita? Zita? Ma ancora sei celibate, zita non ti vuoi fare? Ma chi mali c'è chi sugnu zita? Avissi di essiri cuntenta chi ti portu n'autru cristianu intra. E chistu è un problema, pirchì aumentunu i cosi di lavari, i cosi di stirari. E dai, e stava schizzannu. Sugnu cuntenta. La mia bedda figghia si è faciuta zita. Dov'è stu curnutu? Ah! Era un complimentu. È paisanu? No, è urbano. Comu? Ma cu tanti beddi figghi chi ci sunnu nto paisi, ti pigghiasti giustu giustu un talebanu! Ma chi capisti? Urbano significa che sta in città. È un beddu figghiolu. Si chiama Giacomino. Giacomino. Giustu giustu comu porcu chi havi to patri. Dicu, un nomu di cristianu chistu non tu putia scegliere. Comunque, vai avanti. Ha due occhi stupendi, un nasino delicato, una bocca delicata. Chi havi? A bocca delicata. Lisetta, non è chi ci vada sta bucca. Mamma, ha un bel viso e poi ha una lingua così sciolta. Oh, chi havi sciota! Lisetta, ancora sei allippata e certe cose non le devi neanche pensare. Lo so che sono illibata. Giacomino ha la lingua sciolta, cioè vuol dire che sa parlare bene. In bocca ha i paroli dolci, ma quannu parra mi fa sciogliere come il miele. Ah, e fino a quannu ti fa sciogliere comu mieli ci semu. Comu cumincia a pizzuliari comu na lapa, non veniri a cianciri nni mia, picchì io diventu lavuni. Mamma, fu fortunata a truvari un beddu figghiolu. Di fora e macari dintra. Macari dintra? Lisetta, tu stai dicennu, si cummini qualchi cosa, ti chiudo nel manicomio con le sorelle col cappuccino. Capisci sempre u cuntrariu. Pulito dentro significa che è una bella persona. Ricca di pregi, va. Però c'è un solo problema. E chisti non mancunu mai. Scummissa chi iddu non sapi chi siti ziti? Ma chi c'entra? È sulu chi, comu ti l'hê diri? Non mi mannari telegrammi pirchì arrivunu dopu na simana. Dimmillu câ bucca, fozza! E vabbè, allura, ma u me zitu è... U me zitu è fungu. Ah? Fungu. Chi dici, bedda? Suddu. Oh, ma no, ancora ti sputava chiddu c'avia. Gioia, e qual è u problema? problema. U problema è u papà. Tu u sai chi iddu è camurriusu. Voli un figghiolu bonu pi mia. Appena sapi chi è suddu è capaci chi ni fa lassari. Ma nuatri mica ci l'hamu a diri chi u to zitu è suddu. Appena u ncontra u vidi chi è suddu. Gioia, la sordità non si vede, si sente. E si u senti? E nuiautri non ci u facemu a sentiri. Si u papà senti chi iddu non ci senti, poi u vidi chi è suddu. Oh, basta, cu stu senti, non mi senti, e si ni sintemu, tanti auguri. Senti tu a mia ora. To patri ha un dono di natura, chiddu di essiri cretinu. Perciò non ci fari a casu si u to zitu è suddu. E poi, iddu puru suddu è, pirchì quannu io u chiamu mi lassa sempri bramiari. Vabbè, comunque, la famiglia di Giacomino non l'ho conosciuta, però mi nni parrò bonu. Mi dissi chi hannu nta casa na zia schetta. Poi c'è me soggira, chi puvaredda, ristò traumatizzata di l'incidenti di so maritu. Ci vinni un tic. Ma mischinazza, mi dispiaci assai chi ci vinni un tic. Ma comunque, gioia, l'importante è chi na famigghia sistimata comu a nuiautri. Finistu di parrari, pozzu trasiri? Mamma, mi ffruntu mi ci u dicu o papà, ci u dici tu, veru? Gioia, allura ccà picchì ci staiu io, pi nenti? Ci pensu io. Pon trasiri, finemmu di parrari. Pi sta vota ti canciai, comu dici n'autra vota insomma ti mettu catini. Vado a canciari, ma veni a lavari tuttu i jorna. Non ti rispunnu propria. A fari culu! Non sto facendo sciarriare. Vieni, vieni tesoro. Assettati che è meglio, assettati. Assettati. Papà, vedi che sono brava? Mi ho fatto affaticare, mi leggo il giornale al posto tuo. Senti, gioia, vuoi che ti scioscio un poco d'aria con la palma? O con la bocca? Ti faccio quattro massaggi per rilassarti. Ma Battista resta qualche modo. Oppure qui giocasco. Ma forsi sugnu io! Sugnu io chi staiu murennu! Ma che dici, papà? Noi ti vogliamo troppo bene. Che mondo sarebbe se muori tu? Oh, finimula di picchiari! E fussi puru u mumentu. Caro Carmelo, ti devo parlare. Eh? Troppu alliccamentu c'era! M'u immaginava io! Cosi di rumpiri ci sunnu! Paparino, fai il bravo. Io vado a stendere i vestiti. Carmelo, apri bene le orecchie, picchì tu si suddu. Però mi fa piacere avere un sordo in casa. Anzi, si fussuru dui, fussi puru megghiu. Suddu io? Nenti, tu sbattisti a testa. Io sentu tutti cosi, sentu. Ho l'orecchio bionico, u vidi? Anzi no, sugnu suddu. Sulu quannu mi chiami tu, però. Ecco, appunto. Comunque, non è chistu u mumentu mi nni sciarriamu. Eh beh. Perché ti devo dire una bella cosa. Una cosa che tu hai sempre desiderato. Sempre. Giura! Sì! Non ci credo! No, vero! Ora che mi imbracci! No! Oh, Signuruzzu, grazie! Grazie, grazie! Mi lassi e ti nni vai pi sempri! Grazie, amore, grazie, grazie, grazie! E senti ccà, quannu ti nni vai? Ora o subitu? Guarda, guarda. U vidi comu si scoprunu i mbrogghi? Desideri chistu? Desideri chistu? Sì! Sì! Ti pistu a facci comu a racina, ti po sbattiri i corna o muru, io restu ccà! Comunque, aspetta. Lassamu stari. Ti vulìa diri chi to figghia si fici zita. Comu? Zita. Si fici zita? Cu un mascu! No! Una fimmina! Certu chi si fici zita cu un masculu, Cammelu! Alla sua età è ancora pura lana vergini! E si fa zita cu un masculu, si fa zita! Oh, chi virgogna! Oh, chi virgogna intra la me casa, chi virgogna! Non ti preoccupari, ora stu cretinu facemu ragiunari. Ma sta parrannu cu mia? No, quannu mai, parla sola. Comunque, Carmelo, si to figghia non si fa zita, a lana vergini si camulìa. Certu, e perciò u me ragiunamentu chi è? Sbagghiatu, non è vera? Ora io, o primu masculu chi passa, pigghiu e ci dugnu a me figghia vecchia. No, no, non si ni parra. Certu, ora ci la vo dari pronta pi l'usu. U bellu sta propriu in chistu, dariccilla mpacchettata. Ancora è picciridda, non è ura mi si fa zita. Puntu e basta! No, continua. Stai tranquilla, che se l'amore a to cori non ti pigghia, ci dugnu focu cu tutta panza di canigghia. Senti ccà, ma così, all'improvvisu, divintasti poeticosa? Guarda, non sacciu picchì, ma sti versi d'amore mi pari di capiri pi cu sunnu diretti. Inutili chi fai così. A picciridda è picciridda. Sì, picciridda. Unn'è chi ci duni una pensioni e tu continui a chiamarla picciridda? Pi mia è sempri picciridda. È inutili, ah, non canciu idea, quindi non amu discursu. Ah, vedi? Bona accuminciò stamatina. Carmelo. Carmelo, ma immagina i nipotini che ti chiamano: "Nonnino, nonnino, me lo compri un panino?" E i picciriddi dalla felicità, cu tutti i mani lordi, ti toccunu facendoti divintari un pezzu di fangu. Carmelo, ma dimmi a verità, ti piacissi na vera? Avanti, chi ti piacissi? Mi piacissi! In funnu sarìunu sempri i figghi di me figghia. E va beni, a picciridda si pò fari zita. Oh, a una condizione però, eh. Prima vogghiu canusciri a stu zitu. Lo chiamo subito, subito. Mi! Chiami, sì! E chi voi? Puru idda havi ricchi bionichi comu a tia. Comunque, vistu ca ora veni u zitu, io vaiu e mi levu sta vistagghia. E Cammelu, vai e canciti puru tu. Io bonu sugnu. Chi ti pari chi s'havi a fari zitu cu mia? Non è l'abito che fa il monaco. Ma è a panza chi fa u porcu. A megghiu parola è chidda chi non si dici. Ma a vidiri tu chi jurnata. Ora videmu stu zitu ca va beni. Speramu chi non voli essiri campatu di mia. E poi guarda te. Anzi no. Speramu mi havi sordi, accussì mi campa iddu a mia. E semu a postu, si pò fari zita puru subbitu. Subbitu in casa. Si havi sordi. Sotto non avevo. Mani in alto! Questa è una rapina! O la morte o la vita! Sì, signor scippatore! Si pigghiassi a me mugghieri e semu â paci! Cosa scegli fra la morte e la vita? Facissi lei! Basta chi non costa assai! Mettiti in ginocchio! Ora! Dopo! Signor scippatore! Io soffro di obelisco al ginocchio! Non mi poteva fare stare dritta! Sintissi ccà, ci vulissi diri n'autra cosa! Mi sparassi pianu pianu, pi favuri! Accussì non sentu duluri! Va beni? Ma chi duluri! Aiutatimi! Staiu murennu! Mortu sugnu, mortu! Papà, ho chiamato i tassisti, sta arrivando. Ma tu chi fai curcatu 'n terra? Ah, e non vidi chi staiu murennu? Chi si orba! Ma quali stai murennu si stai parrannu cu mia? E voli diri chi sugnu mortu vivu! Nannu, tu chi hai? Chi ti senti mali? No, sugnu siddiatu pirchì ammazzai a to patri. Allura eri tu? No. E chi ti pari chi voli vaddu? Io ti ammazzu pi daveru! Fermo! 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 Fermo, non ti ne approfittare! Fermo! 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 Fermi! Ti senti intelligente a darici lignati a un cristianu chi non si sapi difenniri, veru? Ah! Fallu cu mia u scacciu! Chi ti fazzu na facci tanta, ti fazzu! To maritu è siddiatu pirchì ci sparai pi finta. A prossima vota mi devi alle spalle. Settiti, settiti. E tu finiscila di fari scherzi, chi pari un picciriddu d'80 anni. Unn'è chi veni u zitu e semu tutti esantati. Stati cammi, aviti a stari cammi. Insomma. Pronto? Pronto? Io sugnu pronta, e tu? Ma fanculo! Era uno che diceva sempre pronto. Vuole dire che ci incantò l'energia. Pronto? Così. U capii chi si prontu! Ma così! Ta pozzu diri na cosa? Va unni to patri e ci ha diri chi è un curnutu! Dio! Pau, pau, pau! Scusati, ma chi semu nta vecchia fattoria? Gioia, dimmi tutto! Vuoi portare i dolci? Sì, sì. Ma non c'è bisogno! Dico, non c'è bisogno! Mi veni a dare i me denti! Appuiamuci, io. Non nei denti, nei denti! Denti, chi dicu cu i manci? Sì. Ok, ti spittamu. No. Non ti sparamu, ti spittamu. Ok, ti amo. Ho detto ti amo. No piano, ti amo. Ti come tu, i come io, amo come amo. Capisti? Va bene. Ciao amore. Sta vinennu. Ma senti ccà. Ma comu è suddu stu? Ma chi dici? E chi? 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 Siccomu i fila dâ linea telefonica su fini, i paroli chi ci dicìa ci rruaunu a unu a unu. U tempu mi ci rruaunu tutti ci vulìa. Lisetta, veni cu mia, annamu a accattari cacchi cosa, picchì si veni cacchidunu non avemu nenti di offriri. Annamu, annamu. E vuiautri non cumminati riveli. Io non ni cumminu riveli. Chiddu è chi non cummina riveli. Sì, sì, tu non ci coppi. Cu tia parru. Dimmi una cosa. To figghia chi si sta facennu, zita? Almenu, così si senti diri. Sugnu veramenti cuntentu. L'unica niputi chi haiu si sta facennu zita. E allura cuminciati a nesciri i soddi pû regalu. Comu? Un regalu? Picchì una quannu si fa zita t'ha fa un regalu? Si capisci? Si non si fa un regalu, chi rispettu è? E poi, m'ha scusari, ma si sta facennu zita so niputi. Mica una qualsiasi. Sì, u sacciu chi si sta facennu zita me niputi. E allura? Ma io sugnu na pocu all'antica. Chiddu chi mi fannu, ci fazzu. Dimmi na cosa, quannu muriu to soggira, Lisetta chi ci fici un regalu? No. Ma si propriu ci tiniti, guardati chi faciti. Cuminciati mi nisciti 1000 euro. 1000 euro? 1000 euro. Mi dati a mia? A pensioni tutta! Sì, ma dati a mia, chi comu appena muriti vui, vi fazzu un regalu chi vi fa scialari. Sugnu curiusu, chi regalu mi fari? È una sorpresa! Dopu chi muriti, vi dicu chi regalu vi fazzu. Intantu cuminciati mi mi dati 1000 euro, chi io cuminciu a firriari negozi negozi e cuminciu mi mi fazzu un'idea. No? Micio, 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 micio. Ci havi a essiri cacchidunu chi sintìa chi chiacchia. Pau, pau, pau. Pau, pau, pau. Autru chi chiacchia, chistu mi dicu puru cani. Si sta sunannu. Vegnu, vegnu. Non ci n'è né jatta né cani. Buongiorno! Ma cu cerca lei? C'è, cippi cippi! Ccà semu sulu cippi e cioppi! Però u numeru giustu mi pari. Scusati, a me zita sta ccà! Io comu fazzu a sapiri se a to zita sta ccà? Si non sacciu mancu cu si tu. Io sugnu u ziu! Ah, tantu piaciri! Perciò tu sarivi u zitu dâ zita allura? Sì, sì, io sugnu! E allura Trasi, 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 beddu. Bedda matri, chi bruttu! Ci assumigghia ô sinnicu dû paisi. Sicuramenti sarà parenti so. Oi, zittiti! Perché se l'apparenza inganna. Cuminciamu, canuscemu, e diventa cchiù bellu. Prego, assettati. Piacere, io sono lo zio della zita. Tanto piacere. Io sono il papà della zita. Lui è il nonno della zita. Quant'havi chi vuoi e t'abbusci. Ci pare che siamo su. Quindi parlate senza microfono. Questi fiori li ho portati per il mio fiore più bello. Grazie. Appena vedi me figghia ci dugnu. Intanto assettati. Piacere! Io sono lo zio della zita! Ma capito, a noi, a me zita, non è? Ah, me figghia è crisciuta, quindi. Comu? È crisciuta? Allora sta picciridda mi telefono e già diventò grande. Ma comu passa u tempu! E chi voli fari, caro amico? Una telefonata allunga la vita. Prego, assettati. Piacere, piacere. Io sono lo zio della zita. Un segnale a memoria! Un segnale! Ora, senti, senti, senti. Oh. Cominciamo. Comunque, io sono Carmelo. Come ti chiami? Come ti chiami? O viditi chi non capisci a to lingua? Ci ha a parrari cu l'alfabetu antropomorfu. Oh, senti ccà. Ti dissi poco fa! Comu schifìu ti chiami tu? Io mi chiamo Giacomino! Capito? Invece Carmelo si chiama comu u porcu chi hai tu. Che vuole dire che so patri quannu sperimentò io facevo poco. Che ci vinni sta ispirazione di sto nome? Piacere, io sugnu u nonnu, mi chiamu Santinu. Mi dispiace tantissimo che alla sua età lei è cretino. Peggio di Renzi, eh! Mi dissi cretinu? A mia cretinu non me l'ha detto mai lui. L'unico cretinu chi mi dissi cretinu si trova ricoverato a campusantu. Amico bello, cretinu ci si tu. Esatto, hai capito? Mi chiamo Giacomino, a lei, Cucciolino. Senti, lassa vedere a me. Senti, senti, senti. No, sì, senti. Senti, lassalu stari, lassalu perdiri, me soggiru aveva detto a battuta. E poi, oh, tu di cu si figghiu? Aspetta una volta. Cu è to patri? Bedda matri, bedda matri, già, muccia, muccia! Sentimi come stavo con tu! Aiuto! Aiuto! Giacomino! A cui visti? Comu sunnu? Razzisti! Minchiuni! Mi capiti a tutti pesanti! Aiuto! Aiuto! Ma cu voli diri chi dici? Accussì u vidi? Ma chi fa? Non mi capisci? Chi è? Surdu? Capisci lei? Ca ci sunnu l'altri razzisti! E vogghiu a risetta! Comu continua a schizzari di novu, ci dugnu un pugnu nta bucca, u pani ci lu fari manciari quannu lu voli. Sì, maialino coraggioso. Si vinisti ccà mi nni pigghi pi chistu, vidi chi sbagghiasti strada. Tu a me niputi na pigghi pi chistu. Fimmini comu a me niputi non n'havi stizza. Altissima, purissima e levigatissima. Cu tia parru! Ma guardari chi facci mpigna chi havi! Mancu mi rispunni! Pirchì non havi mancu educazioni! Oh, a tia nuddu t'insignò educazioni? Si rispunni sempri quannu unu parra. A chitarra! Io ora ni sacciu sunari, mi dispiaci! Da 2 anni suono al conservatorio con la tromba! Mizzica, ca trumma! Ma pirchì campanellu non hannu? Scusate, haiu parlatu assai! Vorrei un poco d'acqua naturale! Ah, boni, cuminciamu boni! Mancu trasìu nta casa chi già voli mia! Ah, che bella presentazione! Vabbè, vabbè, stai calmu, stai calmu, ca a chistu ci pensu io. Un momento. Non avìa chi fari, non avìa chi fari! Da un simu in casa! Scusate, haiu parratu assai! Vogghiu na picca d'acqua! La sta buttari! La sta buttari! La fabbricamu, cara, non la vedi? Allora, che la vedi? La sta buttari 5 minuti! Ah! E ccà, sulu chista m'arristò. Sì, sì, sì. Di essiri bona, è bona! Un pocu zuccherata, però! Sì, sì, u sacciu. Purtroppu haiu na pocu di diabeti. Ma chi acqua è? Miri, miri, acqua miracolata! È buonissima! Ma chi schifìu d'acqua ci dasti? Chi la pisciata? Pirchì dici sti paroli irripetibili? Ci vulìa l'acqua naturali. Annai in continenti. Chi stanchizza! Ah, i parenti da San Niculinu. Cu è stu zinguru? Questo è l'amore del mio cuore. Amore, mi sei mancato! Dove sei stato? Sono uscita con mamma. Certo, amore, se vuoi andiamo a nanna. Niente. Andiamuci avanti, stavo come moriva! Ti pare a mia chi puru troppu ci moriva! Gioia mia. E non ti vuole più. Gioia, ma chistu è u to zitu? Sì, sì. U vidi che beddu? Beddu? Gioia, ma cu guardavi quannu vi facistu tutti i muschi? Tu hai i biddizzi vinniti, iddu havi a bruttezza a creditu. Tu parri pi mia? Pirchì tu chi ci dicisti a to papà chi tu maritasti? Quannu mi maritai cu to patri, era oscuru. Eh sì. E dopu chi ci dissi di sì ô parrinu, mi putìa chiudiri arreri? No. E quindi... E vabbè, u sai chi ti dicu? Marititillu. Quannu una è innamorata si tappunu tutti i difetti. Scusi, lei è lo zito della zita? Mi senti? Certo, ma che questo è il mio zito. Anzi, ve lo presento a tutti. Signori, questo è il mio... Maialeddu. No! Come ti permetti a dire che il mio zito è un maiale? Dissi maialeddu pirchì già nni presentammu, sacciu comu ti chiamu. Mi sei mancato, micio, micio, micio. Anche tu, bau, bau, bau. Scusate, visto che siete micio, micio, bau, bau, non è che in giro dite come pappaiatto? Figghia mia, ancora non m'ha presentatu a stu beddu picciottu di zitu. Hai ragione, mamma. Amore, questa è mia mamma, Lucia. Già parte, signora. Auguri, buon viaggio e figli masculi! Chista è me mamma, Lucia! Dicci comu ti chiami! Picchì, babbu? Chi ti pari chi sugnu surdu? Piacere, Giacomino! Giacomino, che fai nella vita? Che fai nella vita? Che fai nella vita? Oh, ma si pò sapiri comu caddu m'ha fari capiri di chi? Isata no, calata no, comu m'ha fari capiri? Scusa, di vicino non ti senti, è mio. Ci fanno un telegramma e così ti senti. Ormai lo sai, come zio, i paroli non si fanno male per i figli. Ci fari bucu, ci fai capiri. Nenti, sta situazioni la risolvu io. Ora vedi. Giacomino! Che schifio fai tu nella vita? Chi ci fazzu io a zita? Signora, ci pozzu diri a lei? Ma lei si pigghia di invidia e chiddu chi fazzu io ca me zita, u fa puru lei cu so maritu. Oh, cosa fai? Oh, oh! Dimmi tuttu chiddu chi faciti, chiddu chi non faciti! Parra, vuoli c'è paricchiu! Ti mannati massaggi scostumatici? Parra! Eh? Faciti posizioni architettoniche? Lisetta, Lisetta, sta specie d'animale ti metti i mani di sopra! Ma vuliti finiri? Quando ci vediamo, io e il mio Giacomino facciamo il tuca tuca. Chi faciti? A me figghia fai giucari la suca! Appena metti incinta e la lasci vedova, lo t'ammazzu! No, no, io non sugnu pacciu, no! Una matina, quannu mi suggiu, parru, scappavu dû manicomiu! U pacciu, io no! Amore, amore, ci lo pigliamo pace tu, caduta. No, no, mi basta chi non è. Posso schiffiare, non ti voglio dire. Forza! Così schiffiati. Semmai così frischi. Pò mettiri a iddu cu tia. Iddu è figghiolu. E il tuca tuca ci canta. Iddu to. Ti scurdò i paroli? Amore, te la senti di fare il tuca tuca davanti a tutti? Sì, sì, me la sento. E veni ccà, aiutami a spustari stu tavulu. Ah? Non ha da fare niente. Tavolo! Chistu? Sì. Fammi caso, l'urdini ogni volta, va bene? I fannu già. No, no, i fannu proprio invece. I fannu... Ma perché vado a consumare una giornata? Perché? Una camomilla, ti pigghiari una camomilla stamattina. Mi piaci. Mi piaci. Questo bravissimo ballo che faccio con te si chiama oh, tuca tuca, tuca. L'ho inventato io per poterti dire. Mi piace, mi piace, mi piace, mi piace. E basta! Attenzione, attenzione! fattu trasiri paroli nte ricchi a Giacuminu. E comu fai? Semplicissimo. Bravo, fermo! Se ci fermanu lu zitu, poi in nostru paisi chi si chiama Giacuminu non lu trovu. Bonu, Gio, non ti preoccupari, bonu, bonu, c'è un porcu di to patri. Buongiorno! Zitu miu, mi vigili, ccà sugnu, mi vigili, ccà sugnu. M'è dari n'autru pugnu? Sei troppo pazza d'amore, fatti controllare! Papà, dammi st'altoparlante, va! Poco fa, chi tu a noi, chi schifiu fai tu nella vita? Io? Nenti! Nascii disoccupatu e non ho diritto a travagghiari! Comu, comu, comu? E tu cu sta filosofia di paroli vurrissi essiri campatu di mia? Ci l'haiu zappata a me zia! No, no! Su zappa sulu u giardinu iddu, tutti i matini! Lucia, dacci l'altoparlante, chi sinnunca i paroli nta testa non ci trasunu. Nta testa! E chiamaci si ci inchi la testa chi li chiacchieri, poi mi la mangiare confuso. Funziona. Funziona, funziona. Uno, due, tre, prova di pressione! Funziona! Ti dissi ora, ora! Tu mi vurrissi essiri campatu di mia? Di lei? Certo! Visto che sono lo zio della zita, è giusto che mi campa lei, visto che la devo chiamare papà, eh? Vero? Cu chistu ti mittisti l'acqua intra e u rubinettu fora. A vedi, unni ti rompi, non mi dà poi. Bedda me figghia, si non ti nni vai di ccà, si non ti nni vai di sta casa, ti fazzu divintari cuncimi pi balacchi. Si jetti fora iddu, mi mmazzu! Mi jettu di parti di l'autostrada! Mi tagghiu i vini! Bonu, gioia, bonu! Ni vali la pena sentiri tantu duluri per amore! Ci spari e non senti nenti! Oh papà, ti ci metti puru tu ora! Lisetta, stai attenta a chiddu chi dici. Non ti preoccupari, chi sistimamu tutti cosi. Non ti preoccupari. Ah, chi brutta jurnata. Senti ccà tu. Quannu ni maritammu, ti ricordi chi eramu senza na lira? Senza travagghiu? Tu ricordi? Tu ricorda? Non tu ricordi? Tu ricorda, tu ricorda. E puru vinu nn'avivammu. Lassali cuntenti i carusi. Giacomino, quando sposerai mia figlia, nenti ci farai mancare. Esatto, signora, ha indovinato! Da quando sono arrivato avìa a pisciari! Però non sapìa unni! Visto che sei incontinente pure tu, ecca, parla nta stu... No, no, grazie! A vaiu a fari a casa! Sto che bagno mi concentro meglio! Ciao, cippi cippi! Ciao, ciao! Mi raccumannu. Ma chi stannu facennu? Chi è? Mancia chiù! Si stannu ciusciannu u nasu in società. E vedi, chi non servi? Ma la smetti, nonno? Ci stiamo salutando. Ti prego, non tardare. Non posso stare senza di te. Mi raccumannu, veni prestu, pirchì a me niputi ci arrifridda a fiancata. Aspettate, signori, porterò i miei genitori! Appena li conosceranno, saranno felici di scoprire una bella ragazza come te. A più tardi, porterò i miei genitori! E speramu chi i to genitori non sunnu di jittari comu a tia. Sì, sì, c'è puru me zia! Oh, che simpatico! Parra cu nasu! Parra cu nasu? Io puru l'avìa na zia! Chi quannu manciava sunava cu culu! Giacomino, vai in pace, vai! Portati chiddi chi voi! A me casa non è chiesa, ma è china di parrini! Comu? E puttari puru i me cucini? L'uomo nudo con le mani in tasca! Ma vedi, si tocca lì e mani! Veru! Mi fa puru recitari! E pi fari chi mi sugnu bonu io! Vatinni, non ci veniri cchiù! Uomo invisibile, diventerai famoso! Ma si non vai qui! Io non mi pozzu fari cchiù zita! Uh, chi tragedia! Chi tragedia! E quindi ma zita chi mi ciao, chi si stava chi spoglia? Forza, forza! Ciao, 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 ciao. E speramu mi si sponda puru a strada! Ah! Difficili mi pari. I maiali hannu u nasu grossu e quannu una cosa ci piaci, a puzza sutta u nasu non s'a scordanu. La volete finire tutti e due? Il mio Giacomino puzza sotto naso non n'ha. È inutile che fate così. Io me lo sposo. U vidisti? U vidisti? Cu tia parru. Si sempri chiddu chi ruvini famigghi, malanova. Me figghia si l'ava a maritari alla facciazza to. Certu! Comu no? E così poi fa riddu porcu e idda porchetta! E tu iddi. Però, un po' di giustu. A mia mi pari un bravo ragazzo. A parti chi è na picchitta surdu. Na picchitta assai. E unu s'ha scantari comu a. Però quannu parra è un ragazzo a posto. Io l'avia caputu subitu chi era surdu. Subitu! Sulamenti chi non ci dissi nenti, picchì com'è? Pari mali chi unu ci dici chi si surdu. E quindi mi stesi comu. Ora dici puru chi havi na zia chi parra cu nasu. Ma dicu io, ma comu schifiu fa mi si fa nesciri i paroli di nta stu... Ma poi a intelligenza nta sta casa a tagghiamu cu cuteddu. Ah, si pò mai parlari cu nasu? Si dice così per dire di una che parla con una voce strana. Tipo, u capisti? U capii. Ah. Tipo, tipo. Comunque, comu veni chista, videmu comu schifiu parla. Però intantu, c'è chiddu chi è surdu siccu. So zia chi parra cu nasu. U sapi chi bella gatta coppi? Havi a essiri so mamma cu so patri. Silenzio, per favore. Lisetta? Lisetta, veni ccà un minutu, dammi na manu. Non può essiri, no, è impegnata. Dammi l'autra allura. Mamma, puru impegnata l'haiu. Oh, ma è possibili chi non hai mancu una di scorta disponibile? Che aiuto ti serve? Ma sì na fimminazza! Fatti a vidiri! Su to zitu non ci sintìa antura che eri vistuta normali, ora che sei elegantissima ci veni a stitichizza nta l'occhi. Grazie, mamma, gentilissima. Ma tu ancora così stai? Eh sì. Vai e cambiati. No, no, aspetta, aiutami a spustari stu tavulu. Sì, ma finisci io qua. Tu vai e cambiati. Va beni, vaiu. Non vedo l'ora di conoscere i miei futuri suoceri. Chissà che impressione gli farò. Sono veramente felice. Finalmente mi fidanzerò con il mio Giacomino piccino piccino. Ah, ccà sì. Senti ccà, comu stai? Stai benissimo, papà. Grazie. Grazie per avermi fatta felice. E di chi? Mica ti stai facennu zitu cu mia? U to zitu? Lo so. Dico, grazie per aver preso Giacomino in casa. Non è che l'ho preso. Trasìu sulu chi sapiti. È diverso. Comunque, l'importante è che tu sei felice. Picchì se sei felice tu, sugnu felice macari io. Eh? Veni ccà, abbrazzamuni. Oh, senti ccà. Però mi prometti, u primu figghiu masculu lo intitoli comu a mia, va bene? E se mi nasce una femmina? Ci metti sempre u me nomi. Nenti chi fa. Tanto la differenza non si nota. Va bene, ne parlerò con Giacomino. Alla fine lui sarà l'autore del figlio. Io lo pubblicizzo. C'è da diri però, mi fa un niputeddu chi ricchi avetti! Ma facemu chi nasci tuttu comu a so patri? Mi sentiria veramente. E tu? Tu comu u sai? Cu tu dissi chi Giacomino soffre di sordologia? Cu mu dissi? Si vidi d'un chilometru di distanza chi è surdu! Ci voli un traduttore simultaneo pi farici capiri i paroli. Vai, eh! Anzi, in confidenza. Li potevi trovare un meglio, va? Eh? Te l'avia a diri. Io con tanti scecca vera, dopo. E ora chi hai? Picchì si siddiata? Scupristi chi Giacomino è surdu. Ora lo guardi con occhi diversi. Oh, santa pace. Ma io schizzava! Io schizzava! Ah, ti prometto, ti prometto, guardu chi me occhi, io sentu chi me ricchi. Ma tu non essere triste, eh? Devi sapere che tutti abbiamo pregi e difetti. Nessuno è perfetto a questo mondo. Quindi io a Giacomino u sposu u stissu. E io sugnu felici! Guarda, è sempre stato il sogno della mia vita. Chiddu d'aviri un genniru surdu. Perciò stai tranquillo, eh? Sì, tu mu dici accussì non cianciu. Tu pi mia hai sempri circatu un figghiolu senza difetti. Chistu pensi tu? No, io a tua insaputa, a vuoi sapiri tutta? Eh? Io a tua insaputa fici macari un annunciu ntô giurnali. Sì? Cercasi fidanzato pi me figghia. Senza soddi. L'importanti chi è malu cumminatu. U vidisti? U vidisti? Grazie a mia truvasti a stu porcu. Voglio diri, a Giacomino. Lisetta, Lisetta, veni un minutu qui. Avviata, avviata, la fari bramiari, per favore. Arrivo! Grazie, papà. Grazie per avermi fatto trovare Giacomino, la mia fortuna di vita. Sputtuna di vita? Chista è sputtuna pi sempri! Per ora è felici chi ha un zitu surdu. No, certi jorna comu si maritanu e scopri chi è surdu, picchì u scopri, cumincianu a vulari jatti da finestra. E allura chi fa idda? Veni, e chiama papà. Oh, santa paci, ma comu l'avia a diri? Comu l'avia a diri? Ah. Hello, baby. Come on. Come on. Chi mi fai, baby? Chi ci fazzu? Ah, si non si chiama cazzo, si dici un culini. Ci fazzu capiri la differenza tra sterni e esterni. Senti, amigos. Sugnu piccolo americano della Playa del Sol de Puerto Rico. Vengo da Broccolino, provincia dell'America. Me chiamo Santino Corazon. Sono atterrato esta noche con due muchachos. Baciamo le mani a vossia. Ma senti ccà, ma chi è chi parra straneru? Scummissa chi si ti minti u ciriveddu ntô gabinettu? Non cuminciari a offenniri ora. Ognunu è patruni mi si vesti comu si voli vestiri. Sceglìu un abbigliamento diverso dal solito per essere diverso da voi, per farmi dare un colpo d'occhio dagli invitati. Io sugnu colpu d'occhiu. Comu appena mi vidunu parrari di sta manera, e ci dunu un colpu di grazia. Dimu a verità, con questo mio parlare americanino, io fare bella figura con parente dello zito? Comu no? Certu! Na bella figura di merda! Ok, baby, come on. One, two, three, four, five. Vedi, caru meu, chi sacciu parlari americanu? Come on, come on, baby. Chi mi fai? Hello, come on. N'autra vota! Intantu, si non stuta stu siguru, ci dugnu un colpu di scaffu a pedali, chi poi in cuntinenti a mannu cu la fisarmonica. Ah, l'altro orrore. Ma chi è sta puzza? Ma iapremu sta finestra, ma chi non si respira proprio ccà dintra. Megghiu, chi ci occupamu. Papà? Ietta sta schifezza. Cara figlia, questo essere sucarru. Per le persone importanti come mia. Questo non essere schifezza, questo fare profumo di primavera. Chistu fa fetu di cimiteru, quali profumu di primavera? Ah, videmu quannu tu levi stu viziu. È sempri troppu tardu, sempri. Ma comu parru chi vistutu? Pari l'archiru mbriacu. E tu chi ci ridi? Vidi a me patri vistutu così e non ci dici nenti. Oh! Ti dirò, per me è elegante. Anzi, cu ddi sfumatura rosina e aranciu, pari un maialeddu câ cravatta. Vi vuliti fari i cavoli vostri? Dissi che ognunu è patruni mi si vesti comu voli. Sono vestito mare e monti. Pinsativi vuiautri. Oh, vediamo che caso, no? Rivaru! Che emozione, che emozione! Sistemamuni. Cammelu, tu statti ccà a destra. Appena trasunu ci strinci a manu. Papà, tu statti di ccà a sinistra. Appena trasunu ci strinci puru a manu. U culu! Mi raccumannu, papà, non fari u maleducatu. Ma si tu sai chi sugnu mancinu, si mi mettu ccà, sulu u culu ci pozzu strinciri. E va beni, canciativi di postu. Cammelu, mettiti a sinistra. Ma si stava tantu comudu. E chiantiti! Papà, tu mettiti ccà a destra. Così ora a manu ci a po' strinciri. Un mumentu chi ni stamu sistimannu. E allura, io mi mettu ccà nto menzu, così man manu chi vannu trasennu ci ridu nta facci. Siamo tutti pronti? Putemu iapriri? Va beni. Aspetta! Non manca nuddu. Chi mi fari zitu io? A to figghia, chiamala! Ah. Ccà sunnu, ccà sunnu. Ah, sapevo io. Ah, ora ci vogliamo. Un momento, aspittati. Picchì ci l'ha fari truvari subito a to figghia? Vistu chi tutti venunu pi idda. Ma no, dda banna, quannu iddi sunnu ccà, a chiami e ci fa una bella sorpresa. Ah, sta pinsata mi piaci! Bravo! Na vota tantu Dicisti na fissaria intelligenti. Ok, va bene, siamo tutti d'accordo. Lisetta, vadi di dda banna. Allora, pozzu apriri? Buongiorno, prego. Buongiornissimo a voi tutti, signori e signore. Permetterebbe che ci assettassimo prima che ci presentassimo? Se no, i piedi mi bruciassero. Certamentissimo. Prego, assittativi. Giacomino, che piacere rivederti. Buongiorno a tutti! Dov'è la mia zita? Assettati, chi ora veni. Comu? Non c'è! E io chi mi fazzu, zitu sulu? Haiu l'impressioni chi oggi nni ricoveranu a tutti. Assettati, assettati, chi ora veni, veni me figghia e si fa zita cu tia. Signora, perché con questa voce? Lo sa che le si seccano le cannarozza? A to soru. Signora, che ci vuole fare? Me lo dicono tutti, ho la voce molto squillante. Ma comunque, posso avere il piacere di conoscerci? Io sono la madre della zita, mi chiamo Lucia. Piacere, mi chiamassi la zia Peppina, per gli amici Pippina. Questa mummia nella mia fiancata essere mia sorella. Lei, per fortuna, soffre, ma tanto, di alta tensione nervosa. Anche una piccola emozione, le viene la tarantella in tutto il corpo. Mischinazza! E comu mai ci veni la tarantella? Voli diri chi non sapi ballari mazurca, eh? Piacere, sono la madre dello sposo. Mi chiamo Bettina. La zita non c'è? Piacere, signora Bettina. Ccà semu tutti parenti dâ zita. Le presento. Questo è mio marito Carmelo. Ciccia. Questo è mio padre. S'assittassi. Ora la chiamo a mia figlia. Ne approfitto per farle le condoglianze. Ho saputo della disgrazia che ebbe suo marito. E chi ci figghioi? Si sta trasfurmannu! Chiamate l'esorcista! Aiuto! Aiuto! Mamma! Non morire, disgraziata, no! Per favore! Per favore! Datemi una picca di vinu chi mi passa, tutti chi tocca! Giacomino! Giacomino, sto bene! Non cianciri cchiù! Ma sbagli tutti di un dizionario avanti. Scusatemi, signori, quando sento parlare di mio marito mi viene l'ictus in testa. Che disgrazia chi ci vinni, mi ha rovinato l'esistenza. Però, bevendo un po' di vino, allago il cervello e dimentico tutte cose. Ah, mi dispiace per lei, ma non ci pinsassi cchiù. Oramai so maritu è lassù in mezzo agli angeli. Ma quannu mai? Stu crastu si trova vivu a menzu i cristiani. Vivu? Ma comu vivu? Dissi chi appi na disgrazia e è vivu. Voi vidiri chi va facennu mortu paisi paisi? Chi avessimo capito! Mio cognato ha avuto la disgrazia, però ha campato vivo. Tra poco l'ha vista venire. Giacomino, tuo padre stassimo venendo. Hai sentito quello che ti ho diciuto? Chi so niputi? E mancu sapi chi soffri di tamponamento sordologico. Pippina, se mi permetti, chi haiu un rimediu infallibile per farlo sentire. Eh? Mi permetti? Oh! Oh! Dici to zia! To patri! Duvi schifìu havi statu? Ah! Me matri sta vinennu! Mi dissi ca prima di veniri ccà passava dû bar! Giacomino, ma picchì parra a cambiali? Parra in contanti, chi ti capisciu megghiu. Oh, che bella famiglia! Oh, che bella famiglia! Ma quannu vinni dû manicomiu, vinni? Oh! Aspittamu a so maritu e poi a chiama a me figghia. No picchì è mia figghia, ma è una ragazza speciale, pura, bella. Si gira tuttu u paisi cu na stissa na ciova. E, come dire, acqua e sapone. Anche mio nipote è latte e caffè. Sogno veramente felice di sapere di avere una nipote così speciale. Sei accontentata tu della zita del nostro Giacomino? A questo punto mi pari giustu canusciri a sta zita. A chiamassi, non aspittamu cchiù a nuddu. Ma sì. Vulissi vidiri comu è fatta sta zita. E si poi non mi piaci, chi mi l'avissi annacari io inveci di me figghiu? Uè, si calmassi. Si me figghia non ci piaci, na tinemu nui, sì, ccà a casa. Biglietti nn'havi di vinniri. Comunque, con immenso piacere che vi presento. E comu la pò essiri ora? Signora, sono... Aspetta, fammi vedere. Fidanzato. Signora, siete bene? Sì, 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 sto bene. Ho avuto l'encefalogramma piatto. Grazie. S'assittassi, s'assittassi che ora chiamo a mia figlia. Bravissimo, amore mio! Sembri una fotoromanza! Complimentissimi, cara. Sei bellissima, bravissima, bassissima. Non sapennu né leggiri né scriviri, chistu secunnu mia è na picca. Na picca? Chistu è tuttu sciddicatu. Bello. L'ha scelto lei. Che cosa è? Amore, sono qui per chiedere la tua mano al tuo papà. Scherzi? O dici pi daveru? Ah? A me figghia? O la pigghi sana? O la pigghi sana? O nenti? Ah, pensi non... Non la farei! Giacomino, perché non ci avessi fatto la commemorazione di questa bella ragazza? Guarda! Porca vacca! Mamma, a me zita niscìu pazza! O stissu mi pozzu fari zitu! Che avessimo capito, bacchettone! Io ho diciuto che ho venuto qua per conoscere questa bella signorina. E gliela presento io. Lisetta, questa è tua zia Pippina. Piacere di conoscerla, zia Peppina. Il piacere fossimo tutto mio! Già mi piacesse questa bella ragazza! Lisetta, chista è to soggira Bettina. Piacere di conoscerla, signora Bettina. Piacere, sono la madre dello sposo. Devo essere sincera, sei proprio una bella ragazza. Si può fare, si può fare. Presto, presto, qualcuno porterebbe un altro poco di vino, così mia sorella starebbe meglio. Chistu scapulìa! Chistu suca tuttu! Va meglio ora? Sì. Senti, Lisetta, tu sai cucinare? Non vulissi che al mio bambino lo fai morire infamato? Certo che so cucinare. E qual è il tuo piatto forte? L'ova bugghiuti. Ma vedi che sapurita la mia zita! Me la posso sposare? Certo che poi, scimunitu, sapi fari puru l'ova. Piacere. Sono il papà di Giacomino. Ben presto diventeremo ottime amiche. Allora, Lisetta, cosa facessivo tu nella vita? Faccio la domestica. Prendo lezioni per diventare una brava moglie, ma soprattutto una brava mamma come la mia. Bettina, senti che brava nuora! Piglia anche lezioni di mammografia! Pippina! Tesoro, metti un male, no, una... Vero, vero, avessimo ragione! Portatemi un altro coppe di vino, così lei starebbe meglio! Amore! Tesoro! Tu sei la vacca! Sì, tesoro! Non immagini com'è bello guardarti da vicino con le palle negli occhi! Comu parri di novu, maladucatu! Ti dugnu du pugna e i paddi di l'occhi ti fazzu manciari! Accussì diventi Giacomino senza baddi! Avanti, alzati, ti trovu via correnti! Cu tia parru, surgiti! Quali no? T'ascoltu! Almenu pigghiata correnti! Toni, sordo! No, picchì lei è bonu! Diu mi scanzi e libira! Lo so, la colpa è mia, dice mio suocero. Stocchiti u coddu e suggiti. Scusate per l'italiano forte. Iò? E picchì m'haiu a surgiri? Staiu bonu vicinu a me zita. Stiamo vicini vicini. Allura non mi capisti. Si non ti alzi di ddocu, ti fazzu maritari cu me figghia pi via aerea. A tia ti mannu o spitali e a idda chiudu nto mumentu. Dai, sentiti ddà vicinu a to matri. Forza, avanti. Oh, mi scusi se mi comporto così, signor Ambrogio, eh? Voglio dire Ambrogio. Ma l'onore è onore, ma scusate, eh? Signore, signore, mi facete ridiri se mi date del lei. Ormai semu parenti. Datemi del tu. Semu picca 10 anni. Quant'è che havi da quant'era, mi sta guadagnando in testa? No, papà! Non parlare accussì! Si chiama Ambrogio! Ambrogio! Ma su dissi del tu. E poi non devi sbagliare. U chiamai pi cognome. Gaetano. Questo cristiano essere molto pietitoso. Lei essere singole o casato? Io essere vedovo inconsolabile. Mia moglie, una santa donna, Dominica. Tutti i pregi, nessuno difetto. E poi essere super fortunata. E perché essere stata super fortunata sua mogliera? Perché aveva un culo grande quanto una casa. Oh papà, la cosa fari sta bucca! Scusate, cosa posso offrirvi? Io piglio solo una picca di acqua. Haiu una forte linguagite e se non bevo mi suda. Bettina, tu cosa vuoi bevere? Ma io accetto un bicchiere di vino. Un bicchiere di vino! A mia moglie portaci una bella camomilla al tè. Così questo tic e tac passa. Oh, vero amore? Oh, poverina, ha le contrazioni. Fate qualcosa. La signora ha le sottrazioni! Aiutiamola! Aiutiamola! Ma cosa fate? Le sottrazioni! Vi ripigliassi del tic e del tac, ha bisogno di un po' di vino, scemi! Chi si fa pure, va a pigliare un altro bicchiere di vino. Aspetta, amore, vengo con te! Unni vai? Ma non sti scherzi, ti lo voglio, no. Che dovevi diventare così? Tu la volevi finire di parlare? Se tua sorella sta così è per colpa tua! Signuruzza, Ma non la cucina. Oh! Signora, come si sente? Oh, affari. Come? Sto bene. Sto bene. Scusate se ho avuto questo attacco di attacchi. Mi capita spesso ultimamente. Ma non fa nulla per guarire. Crede che esista una cura per fargliela passare? Sì, occorre ammazzare a me maritu. L'erba tinta non muore mai, scema! Oh, che sbadato! Ho portato dei dolci freschi. Giacomino? Giacomino! Offri dei dolci ai suoceri. Mi senti? Ci sei? Arrisbigghiti, deficienti! Chi fa, lu vedi? E chi mi cunta a mia? Ma sti duci non ti li mangi! Quannu fa così, si cchiù stupidu di to patri! E non haiu vistu mai a unu chi si fa, un cretinu chi si fa i complimenti da solo. E fermo! Ah. Prego, servitevi. Ancora. No, grazie. Lisetta, con tutto il cuore che ti offro questo dolce che ho scelto per te. Un babà alla banana! Vidi chi tu sta schizzannu un pocu. Me figghia a certi frutti di stagione non è abituata. Stu fruttu ccà si pigghia dopo il matrimonio. Prima ci veni l'artrosi nta l'occhi. Spero che nessuno me ne voglia. Carmelo! Wow! Te lo posso offrire un bel cannolo siciliano? Ma dai, che banana! Grazie! Sugnu astemiu! Cretinu, cretinu, ma chi capisti? Iddu ti vulìa offriri un cannolo dolciario. No, bedda, io ho capito chi mi voli offriri. E si ci teni tantu, pigghiatillu tu stu cannolo dolciario, non ti siddiari. Alla facciazza tua! Non mi dici, pigghiatillu. Tu cu fami misteri non mi nni dai. Iddu chi è allergicu mu offri. Mi facessimo sempre, sempre ridere. Siete una famiglia molto spiritosa. Senta. Wow, che bellissime mani che hai. Che fantastiche unghie. Vedi, le mie non lo sono più. L'altro giorno, mentre che mi facevo il bidet, si è spezzato l'unghia. La mia passione è essere bella come una farfalla. Anzi no, un farfallone. Fai bene, anche a me piace curarmi per essere bella dentro e fuori. I fiori, amore, te li ho portati ieri, ma non ti preoccupare, il fioraio mi disse che scadono ogni 3 anni. Anche mio figlio, come me, ama la natura, le piante, gli animali. Carmelo, Qual è il suo animale preferito? Meglio, se fossi un animale, che animale vorresti essere? Un liuni! Un liuni! Sembra un elefante! Ma no, megghiu un babbuinu! Inveci mi la dati a me! Picchì non mi la dati chidda vostra? Chi mi pari chi siti cchiù fissa vui? Siti propriu na bedda famigghia! Mi stati puru facennu ridiri! Andatimi! Andatimi! Dicu chi cchiù cunsulari dâ me famigghia ci nn'è! Se fossi un animale, vorrei essere un uccello. Mi libererei nell'aria conoscendo tanti altri uccelli. Carmelo, sai che uccello sarei? Lu vogghiu sapiri! Il cuculo! È la verità! Io sugnu allergicu cu lu culo! La volessimo finire di parlare di altre cose? Parlatemi di voi, signora Lucia! Ma, e chi c'è diri? Me maritu è un uomo di panza. Me patri è tuttu battutu. E io semplice come la luna. Me figghia bedda comu u suli. Ma inveci, la vostra famigghia chi mi dici? Nna viditi? Perciò, chista è me soru Pippina. L'haiu intra da casa picchì ancora non truvò nu svinturatu chi sa supporta. Avessi ragione mia sorella, che sogno ancora zitellona. Ma non succedesse mai che un giorno un bello principesso azzurro vinissi mi mi pigghia con un bello cavallo bianco. Io l'aspetterebbi ancora. Io dicu ca u principessu azzurru ci scoppiò u cavaddu e sta vinennu a pedi in terra. Poi c'è me figghiu Giacuminu. Purtroppu è surdu di ricchi. Vi assicuro che lui non è mai surdu, sulu quannu chiamanu. E vabbè, signora, non si preoccupassi. Aviri un figghiu surdu non è poi na vergogna. E allura io c'avissi a diri? Che haiu un maritu ca panza! Poi ci sono io, quella che mi vedete. E poi Di nuovo parlavo. Poi c'è, poi c'è. Oh, signuruzza! Poi ci sono io, bello e puro come l'aria. Dovete darle del vino, solo così potrà riprendersi. Scemi! Ora ci pensu io, Lisetta, vai e pigghia na buttigghia di vinu, così ora ci facemu una flebu di insulina venosa e a rigittamu a curari. Ora va. Ora veni. Bonu, bonu, bonu. Bonu chi parlamu. Ora veni. I pedi, i pedi, Carmelo, Carmelo, i pedi, i pedi. I pedi, i pedi. I pedi. Io mi No? Ora inveci chistu ci sparamu drittu nto stomacu, così non ci fa mali. Ma ci facessimo male, tutto questo vino. Lei per stare meglio ne dovrebbe bere solo un bicchiere. No, ora ci allagamu tuttu u cervellu. Idda si ddurmenta e pi qualchi ura s'arrigetta. Vi fazzu vidiri chi haiu ragiuni io. Signora, ne vuole ancora? Ciuccia, ciuccia! E ca scusa, la tarantola? Sta cammella si futtiu 12 litri. Ma picchì quannu parramu di so maritu ci venunu st'attacchi? La causa sono io. E ti paria? Mia moglie è una santa donna. Tutto è cambiato da quel giorno in cui ho avuto l'incidente, perché ho perso una parte di me, una parte importante che non la permette più di viverla serena. Ha perso una parte importante. Ma chi ci manca? Io ci vidu tutti cosi. Vuliti vidiri chi pirdiu u portafogghiu? Guarda, ci dumannu io. Ambrogio! Oramai si può dire che siamo parenti, no? Quindi tra di noi non ci devono essere segreti, giusto? Così per sapere, no? Che cos'è che ti manca? Ero in giro con la mia bici ribaltabile quannu un curnutu puri mi vinni a sbattiri davanti e mi fici cadiri. Chi ti fici cadiri? Il pinnolino. Pi chissu a so mugghieri ci vinni u tic tic. Eh già, proprio questa essere stata la causanza che a mia sorella ci venisse l'attack da testa. Mi dispiace per la mia famiglia, ma adesso sono felice, leggera, volo in alto alla ricerca di tanti uccellini. Non sacciu chiddu chi nni pinsati viautri, ma pi mia chista è na famigghia troppu cunsumata. E chi ci amu a fari, Cammelu? To figghia è innamorata do suddu. E non è chi ci putemu diri di lassallu. Sti carusi si vonnu, lassamuli cuntenti. Uh là là, uh là là, uh là là, questo è il valzer dell'uccellino. Uh là là, uh là là, uh là là là, questo è il valzer che voglio, la la. Comu viri ca addivintò? Signora, si sente bene? Sì che sto bene! genitori con suoceri. Stanno facendo brutta figura. Vedi che io ci tengo all'immagine, scema. Ma c'è? Signori, vi presento mio marito. Amore. Amore, ti sei fatto male quando sei scivolato sulla buccia di banana? Signora Bettina, s'assittassi. Ha la lingua tutta sudata. S'assittassi. S'assittassi. S'assittassi! L'ha jittari fora dâ casa e mi fa assittari ancora! Papà! La smetti! Questo doveva essere il giorno più bello della mia vita. E tu me lo stai rovinando! Io? Oh, comu dici n'autra vota ti dugnu 5 liri chi ti fazzu ridiri pi na simana! Ma non vidi chi è una famigghia cunsumata, non vidi? Guarda, guardati! Chidda parra câ lingua pasterizzata! St'autra è un diavolo, tarantella ancora! Vulemu parrari cu to zitu! E aviti spunnati completamente! Ah? Nuova occasione! Ora dico, tu capisci chi ci piacciono l'uccellini? Ci piacciono l'uccellini! Ti pare normale sta cosa? Ora ti rendi conto chi schifio di famigghia ti sta nziccannu? Cosa volessimo dire? Che noi fossimo una famiglia con la consumazione? Carmelo! Da te non me lo sarei mai aspettato che fossi razzista. Chi sputa in cielo, in faccia torna. Chissà se un giorno diventerai come me. Ca unu dici mi fazzu zitu, havi la carta d'identità, u codici fiscali, a tessera sanitaria, u librettu sanitariu, u librettu postali e dopu dici mi fazzu zitu. Così. Vurriu diri ca me famigghia è cunsumata! No! S'ha chi vostri occhi! Vivi 5 litri di vinu ô jornu comu a mia! E guardati chi si girati tuttu u munnu, na bedda famigghia comu a chista non truvati cchiù! Amore! Amore! Al mercatino sono stato. Mustafa, ho incontrato. Ho comprato il regalo più bello per te. Per dirti che sei l'amore più bello che c'è. Quest'oggi te l'ho portato. Davanti a tutti te lo infilerò. Così per sempre saprai che il mio amore sempre sarai. Grazie, amore. È bellissimo. Ma non dovevi spendere tutti questi soldi per me. Vedesse, signor Carmelo, mio nipote ha spenduto una sfortuna per comprare l'anello alla mia cara nipota. Mustafa cu 5 euro pi l'aneddu mi duna 10 chili. Carmelo, Amore, è stata una fortuna. Senti cosa avrà da dire mio figlio a tua figlia. Pi mia, pi mia è na furtuna. Si scumpariti dâ facci dâ terra! Amore! Amore! Vedi questo foglio? Qui dentro c'è il nostro futuro. Se tu firmerai, diventerai proprietaria di una villa con piscina idromassaggio e campi da calcio. Comu, comu, comu? Si me figghia firma, diventa patruna di sta villa? Sì, sono vostra figghia. Si vuliti divintari na famigghia consumata come noi, firmate! Cioè significa chi si firmamu puru nui, divintamu patruni? Sì, sì. Certo, mi servono le vostre firme per avere quello che ti aspetti dalla banca. Nessuno ha voluto aiutarci. Quando mio figlio ha detto di vostra figlia, abbiamo pensato subito a voi. Penso che cercherò altri collaboratori, visto che la mia famiglia non mi va a genio. No! Ma chi dici non ci va a genio? Vaia! Ma niatri, na famigghia comu a niatri, a circavamu di l'eternità, non ti preoccupari, Ambrogio, ormai divintamu tutti parenti. Unn'amu a firmari? Aspetta, aspetta. Chi c'è? Sì, sì, aspetta, aspetta. Ah, basta. Avanti, firmamu, firmamu. Allisetta, allisetta. Sì, firma, firma, firma. Firma. Ah, avanti. Così divintamu tutti beddi parenti, eh? Non c'è bisogno mi cerchi autri amici. Firma. Firma, firma. Da oggi in poi siamo tutti froci, eh? Scusa, scusa, vulìa diri soci, soci. Ah, avanti. Facitimi firmari. Avanti. Ora ci vuole un bello brindisi. Avanti. Oh, ecco qua. Forza, andate a pigliare una bottiglia di vino. Avanti, Lisetta. Ma quali vinu, vinu? Su cosi pagamento vinu, non n'havi più. Non ci do, voglio. Vabbè, potete, prendiamo quella. Avanti. Ma quali acqua, papà? Acqua non n'havi. Tu spiddisti ca un misi ti tiravamo l'umidità. Va bene, ma non ci fa niente, freghitinni, prendiamo senza niente. All'asciutto, forza, basta per brindare. Sono veramente contenta. Come si suol dire, non tutti i mali vengono per nuocere. Nuocere? Menu mali! Avìa la fami chi stava murennu! Finalmenti si mancia! U pitittu mi stava facennu acidità! Caro jenniru, senti ccà, continua a essiri sempri così, sottu, chi mi piaci assai assai. Oh, mi raccumannu, eh. T'u dicu davanti a to matri, non mi fari niputeddi chini di chiavetti, pirchì sinnunca ci restu mali. Un attimo di attenzione. Volevo brindare a questo nuovo... Scusati! Ma chi siti imbriachi? Viditi chi biccheri di vinu sunnu vacanti? Chi nni vivemu l'aria? Volevo brindare a questa nuova famiglia che si unisce all'apertura del mutuo con l'aiuto della famiglia di Carmelo. Ah, brinda! Ah. Salute! Salute, salute, salute! Ah. Ora ci vuole un bel applauso. Ah, e ora siamo tutti parenti. Ah. Ora andiamo in villa. Come vuole dire? Andiamo in villa ora. Come vuole dire? Scusate, ma ccà non c'è nuddu. Ma cosa circannu? Comu Gaetano dissi chi c'era un mutuo, ah, no, pinsava chi c'era puru so frati ccà. Quale mutu? Mutuo, un prestito, capite? Ah, ah, sì, sì, capì. Un prestitu, vi stati facennu un prestitu. Complimenti! Sì, sì, un prestito di 500.000 euro. Minchiuni! Pi pagari tutti sti soldi ci voli l'eternità! Vabbè, ma pi genti ricca comu a mia, non ci sono problemi! Mi si fanno un prestitu di 500.000 euro, voli diri chi ponnu pagari. Li possiamo pagare. Ah, senti, li possiamo pagare! Comu? Aspetta un attimo. Chi voli diri li possiamo pagare? Avete firmato il foglio? Adesso siamo tutti soci e quindi pagheremo una tassa con l'aiuto di un amico per soli 50 anni. Così alla fine la villa con i campi sarà nostra. Nostra. Aspetta un attimo, cucù. Guarda stampatello, spiegamelo in parole povere. È semplice, insieme pagheremo un mutuo di 50 anni a 1.000 euro al mese. Alla fine la villa sarà nostra, capisci? Wow! Ma chistu significa chi semu? Curnuti e bastuniati! Ma si nuiautri non avemu mancu i soldi pi manciari, comu li pagamu tutti sti debiti? Ah, no! Me figghiu è suddu e non senti ca va a travagghiari. Me maritu è invalidu travagghiu. Ed io sono atea al lavoro. Atea. Li putiti pagari vuiautri. U vidistu chi divintastu cunsumati comu a nuiautri? Vuiautri siti pacci. Io ritrattu tutti cosi. Ma quali ritrattu tutti cosi? A nuiautri ni servi a villa! Miracolo! Amore, ti si sono stuppate le orecchie! E a ora di interessi ci avìu puru u culu! Mi dispiace, Carmelo, ormai hai firmato e non puoi tirarti più indietro. Non posso tirarmi indietro? No. No, vuiautri non mi canusciti allura. Io ci metto un colpo di marcia indietro e vi mannu a fari nto culu! Non puoi farlo perché hai firmato e a fari nto culu ci veni puru tu. Mua. Non si può tornare indietro. Non si può tornare indietro. Va bene. E io sapiti chi vi dicu? Chi pi non sapiri né leggiri né scriviri, mi rimangiu la parola. Ma comu schifìu fai, Carmelu? C'è tuttu scrittu. E invece no, no. Vuoi vedere chi mi rimangiu la parola? Ambrogio. Senti, visto che ora siamo parenti, no? Sai che non l'avevo notata questa bella farfallina? Senti, piccolino, non è che mi faresti vedere per caso? Guardami negli occhi, guardami, dove ho firmato. E chistu avìa a essiri u jornu cchiù beddu dâ me vita! Ah? Amore, quel foglio, quel foglio doveva essere il nostro futuro, la casa dei nostri sogni. E vui, vui firmastu un fogghiu supra la testa di du carusi, sulu picchì sintìu parrari di libretti bancari, di stati famigghia. Nessuno è perfetto a questo mondo. Ma ora, ora sono io che guardo voi con occhi diversi. Ambrogio. Veni ccà, Ambrogio. Caru Ambrogio, guarda, chi sta vidennu? Chi putemu fari nuatri? È inutili mi nni mittemu cu sti babbarini. Quannu u zitu câ zita si vonnu, i parenti pi forza accurdarisi hannu. Avanti. Ammenzu a cori e ciuri, abbolunu l'aceddi. Tutti iddu e iddi, cusì chiù mi rinnigia. Si maritau Rosa, Sarina e Pippinedda, e io ca sugnu bedda, mi vogghiu maritari. Si maritau Rosa, Sarina e Pippinedda, Lisetta ch'è tanta bedda, si voli maritari. A curpa è di to patri, ti teni carcerata. Rumpi lu coddu grava, sentu Maria. Tanti picciotti beddi ci sunnu nta sta casa. Di 'ncoddu mi veni piscia. Maritau Rosa, Sarina e Pippinedda, e io ca sugnu bedda, mi vogghiu maritari. Si maritau Rosa, Sarina e Pippinedda, Lisetta ch'è tanta bedda, si voli maritari. Gioia stu desideriu distruggi la me vita. Vogghiu a tia pi zita, ti vogghiu maritari. Lu focu di l'amuri brucia nta sti carusi. Si sordi non ha pagari, cu suddu si pò maritari. Si maritau Rosa, Sarina e Pippinedda, e io ca sugnu bedda, mi pozzu maritari. Si maritau Rosa, Sarina e Pippinedda, Lisetta ch'è tanta bedda, si pò A famigghia dû me zitu. Personaggi e interpreti. Peppina, Giusy Ianni. Santino, Giovanni Giorgianni. Bettina, Giusy Ianni. Irene Cannistrà. Giacomino, Giacomino, Giuseppe Giorgianni. Lucia, Nunzia Pino. Carmelo, Enzo Spurio. Un grazie sincero per averci permesso la realizzazione della commedia va a Nicola Cannistrà e Antonio Manfrè per il service, a Dominique Joseph Scramelli e Nunziatina Agostino per la scenografia, a Maria Fiore e Vanessa Midili come suggeritrici, a Nino Battaglia come aiuto regia. Dai. Grazie, grazie a tutti e sperando di avervi regalato un